Jim fathah ja, ha fathah ha, jaha, ja a ha, jaaha, ja ha sa, jahasa, ha ja ta, hajata, ba ha sa, bahasa, jahata, jahata, ahaba, ahaba, ja'asa, ja'asa, ha'aha, ha'aha, sabaha, sabaha, tabaha, ta'aha, ajaja, ajaja, ahaha, ahaha, abatasajaha, abatasajaha. Huruf ha keluar dari bahagian tengah kerongkong dengan suara lembut. Bunyi seakan-akan rasa kepedasan. Barakallahu fikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.